nació en un pueblo y se le ocurre hacer un palo de flamenco. Eso es un palo de flamenco también, un estilo. Pero los más comunes son la bulería, los tangos, las alegrías, la soleá, por ejemplo. ¿Vale? Entonces, como no tenemos tiempo, pues vamos a ver solo un pequeño ejemplo, ¿no? En este caso, no sé, de tango, por ejemplo, sí. ¿Podemos hacerlo de las palmas también para que Sí, digan claro. compas? Bueno, si no he entendido mal, el tango, bueno, aparte de ser un palo flamenco, es un compás musical también que tiene mucho tiempo de vida, que antiguamente también tenía lugar cuando las personas se cortejaban, ¿no? Cuando un hombre quería conquistar a una mujer, tocaba un tango. Bueno, tengo aquí una Argentina. Sí, pero no tiene nada que ver, claro. El tango flamenco es diferente, es incluso otro ritmo diferente también. Bueno, con las palmas. Pues el compás, bueno, primero hay que decir que hay dos tipos de palmas, una que es abierta, que es esta, y otra que es sorda, que es esta. ¿Vale? Entonces cuando está cantando alguien, se utiliza esta palma porque es más suave, ¿no? Esta es demasiado sonora, ¿no? Para cuando canta alguien. Y bueno, el compás de tango es un compás de 4x4 muy simple, que es 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Si queréis probar, 1, 2, 3, fríe. ¿Y el primero?
Por ejemplo, esa es la respuesta que nos ha dado. ¿Vale? Bien, ¿qué más preguntas? No tantas, no tantas. Mándalo, por favor. ¿Cómo será la alegría? La alegría. ¿Cómo ama la guitarra a su hombre? ¿Cómo? Ama la guitarra a su hombre. A su ¿Cómo hombre. ama? A su hombre. Buena pregunta. ¿Cómo expresa los celos de la guitarra? Los celos. Ya era claro. ¿Pero? La guitarra muy loca. Muy loca. La locura, ¿cómo se expresa la locura? Bien, dale, bien.